คุณเคยสงสัยไหมคะว่า Akashic Records มันคืออะไรแล้วที่เขาไปอ่าน Akashic Records กันนะมันเป็นอย่างไรตรงนี้แหละค่ะโค้ชได้คำถามมาหลายคนที่สงสัยคลิปนี้นะคะเป็นการเปิด Akashic Records ของโค้ชครั้งแรกที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะคะก็เลยอยากจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นอะไรที่ private เป็นส่วนตัวมากๆเลยแต่โค้ชคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่สงสัยเรื่องนี้และอาจจะทำให้คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูล Akashic Record ของตัวเองได้เพราะทุกคนมีความสามารถที่จะ tap into ก็คือนั่งสมาธิเข้าไปลึกจนกระทั่งคุณได้ข้อมูลดาวน์โหลดมาเองเป็น Akashic Records ของคุณทีนี้บางทีนะคะมันมีความรู้สึกว่าอย่างโค้ชเนี่ยรู้สึกว่าเราก็พอจะรู้แล้วว่าเรามาจากไหนเราเป็นใครเรามาที่นี่มีภารกิจมาทำอะไรจู่ๆวันหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะรู้นะว่าเขาไปอ่าน Akashic Record กันเขาทำอย่างไรบ้างแล้วมันก็เป็นอะไรที่บังเอิญมากเลยค่ะโค้ชรู้จักคนนี้นะคะที่อ่านให้โค้ชเนี่ยเธอชื่อมิเชลกรีนก็ได้คุยกับคุณนิมิตพุทธิรัตน์นะคะหลายคนที่ติดตามโค้ชก็จะเห็นว่าโค้ชได้คุยกันออกคลิปกันกับคุณนิมิตหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นใบลานเรื่องของการตรวจจับจิตวิญญาณด้วยกล้องที่คุณนิมิตทำขึ้นมานะคะทีนี้เราก็เลยคุยกันเรื่องนี้แล้วคุณนิมิตก็ได้ไปดู Akashic Record ด้วยความบังเอิญมากนะคะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบบังเอิญไหมบังเอิญเนาะคือของคุณนิมิตเนี่ยมีเพื่อนจัดแจงให้โดยที่คุณนิมิตไม่ได้ไปนัดหมายเองแต่ว่าเพื่อนนัดหมายให้ก็เลยไปดูแล้วออกมามันตรงกันแล้วคอนเฟิร์มกับข้อมูลบางอย่างที่ใบลานก็คือ Palm Leaf ที่ได้ไปอ่านมาโค้ชก็เลยสนใจไม่ได้ไปหาที่อื่นเลยค่ะก็เลยตรงไปที่มิเชลกรีนนัดหมายแล้วก็ให้เขาอ่านให้วันนี้ก็ฟังเอาไว้นะคะข้อมูลนี้เป็นข้อมูล private ของโค้ชก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการคุยกันระหว่างโค้ชนาตาลีกับมิเชลกรีนซึ่งคุณก็จะเห็นภาพที่เป็นหน้าของโค้ชนะคะแล้วเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองการนัดหมายเนี่ยเราคุยกัน1 ชั่วโมงเต็มอันนี้เป็นส่วนตรงนี้ที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนที่เอาไปคิดนะคะมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างมากเลยค่ะเริ่มต้นในการอ่าน Akashic Record เธอจะให้เราพูดชื่อของตัวเราเองเป็นชื่อที่ตามกฎหมายของเรา3 ครั้งและให้เธอก็คืออนุญาตให้เธอสามารถที่จะ tap into เข้าไปใน Akashic Records ของเราเพื่อที่เข้าไปอ่านถ้าเราไม่อนุญาตไม่เปิดตรงนี้นะคะเธอก็ไม่สามารถอ่านได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปลองของแล้วจะบอกว่าฉันปิดไม่ยอมอ่านลองอ่านดูซิว่าจะเห็นอะไรไหมมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยค่ะพอคุณอนุญาตให้เธอเข้าไปอ่านได้นะคะสิ่งแรกเลยที่เซอร์ไพรส์อย่างมากโดยที่มิเชลไม่รู้จักโค้ชเลยสักนิดเดียวไม่รู้ว่าเราเป็นใครเราคือใครแล้วตอนนั้นโค้ชเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยใหม่ๆจากงานสัมมนาที่โค้ชไปจัดที่เมืองไทยงานสุดท้ายก็คืองานที่พัทยาพอกลับมาก็นัดหมายกันแล้วได้วันนัดอ่านก็คือเดือนกันยายนเมื่อปีพศ2567สิ่งแรกที่เธอพูดขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่ได้บอกอะไรเลยคือทาง Akashic Record Master คนที่ดูแล Akashic Record เนี่ยเปิดให้อ่านสิ่งแรกเลยก็คือเธอบอกว่าโค้ชไป activate ไปเปิดตาที่3มาซึ่งงานสัมมนาของโค้ชเป็นเรื่องการเปิดตาที่3และอีกเรื่องที่เซอร์ไพรส์อย่างมากเลยคือเรื่องของ Galactic Federation ที่โค้ชไปทำงานที่นั่นมาก่อนและเรื่องของการศึกษาเรื่อง DNA การ activate DNA มันเป็นข้อมูลที่เรารู้สึกอยู่แล้วในใจว่าเราจะต้องมาทำสิ่งนี้และเราสนใจเป็นพิเศษแล้วพอมาเจอคนนี้ที่เข้าไปอ่าน Akashic Record แล้วคอนเฟิร์มเราอะคอนเฟิร์มสิ่งที่เรารู้อยู่ในใจสิ่งที่เราอยากจะทำมันทำให้มีน้ำหนักมากขึ้นโค้ชคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่งมงาย
หรือเชื่อคนอื่นมากเกินไปเพราะสิ่งที่เธอพูดมันเป็นอะไรที่เรารู้อยู่แก่ใจเพียงแต่ว่ามิเชลเขามาคอนเฟิร์มอีกรอบหนึ่งค่ะก็รับฟังด้วยการเปิดใจพิจารณาข้อมูลนี้ด้วยตัวคุณเองนะคะการคุยกันเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้ววันที่โค้ชมีนัดกับมิเชลเนี่ยโค้ชใช้โทรศัพท์มือถือแล้วปรากฏว่ามันหาสายหูฟังไม่เจอโทรศัพท์ของโค้ชเนี่ยเสียงมันก็เลยงุ้งงี้ไปหน่อยมันไม่ชัดเจนขออภัยด้วยนะคะแต่มันก็พอฟังได้บทสนทนานี้นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าคุณสามารถให้ YouTube ตั้งค่าแล้วก็ให้ซับไตเติลโชว์มาเป็นภาษาไทยได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะดีมากๆเลยแล้วเขาแปลได้ดีระดับหนึ่งเลยนะคะที่นี่โค้ชก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าคุณตั้งค่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยโชว์ซับไตเติลได้อย่างไรนะคะตัวอย่างนี้นะคะลองทำตามกันพร้อมๆกันสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะคะนี่คือจากตัวอย่างในมือถือจาก iPhone ของโค้ชนะคะให้คุณกดที่การตั้งค่าสัญลักษณ์นี้นะคะข้างบนตรงมุมขวานะคะกดตรงที่การตั้งค่าตรงนี้แบบนี้นะคะแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเนี่ยค่ะตอนนี้ captions off อยู่นะคะให้คุณกดตรงตัว off ตรงนั้นแหละค่ะแล้วเห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะมี English Auto Generate ตรงนี้ก็คือโค้ชเคยตั้งไว้แบบนี้ให้คุณกดตรงที่ Auto Translate ปุ๊บตรงนี้แบบนี้นะคะมันก็จะขึ้นมาเป็นภาษาสารพัดเลยแล้วคุณก็เลือกเนี่ยค่ะมีภาษาไทยกดภาษาไทยเท่านี้เองนะคะแล้วพอคุณเล่นคลิปนะคะมันก็จะเป็นภาษาไทยขึ้นมาแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าอัตโนมัติแบบนี้เลยทำให้คุณสามารถที่จะดูคลิปภาษาอังกฤษได้อีกหลายๆคลิปแล้วคุณจะได้ข้อมูลตรงนี้มันเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนที่ทำเป็นแล้วก็ทราบแล้วลองทำดูนะคะไม่ยากเลยค่ะก็มารับชมและรับฟังกันนะคะ The records are now open. Okay, first thing is I'm wondering if when you were in Thailand, since you said you were recently there, did you receive like a blessing upon the third eye? Like if they, if they do the blessing on the third eye, or they put I don't know what they do there. Did you micro crystal in the third eye? Did you receive any like sort of blessing in the third eye while you were there? So I actually conducted an third eye opening meditation for over 100 people. Okay. But I actually guiding people to do that. Okay. But I practice that regularly. Okay. So okay. I'm really seeing like almost like this feeling of this I'm sensing this feeling of like this blessing upon your third eye, and then the sense of right now you're in this process of integration of what happened, I guess, in that time. And you're saying you gave the third eye blessing, and knowing how energy works, that when we're facilitating, we're also receiving, like we're the channel for this information and energy to flow when we're sharing something like that for people. Let me just tune in to see why that came through, if there's anything they want to share about that. And I actually, this is the first time I had my Akashic Records reading by somebody else. I try to access myself, but the first question that I always want confirmation, where I originally come from. I mean, what star? I have a feeling that should I tell you ahead, or you? Let me feel it. I'll feel into it. Yeah. Because I feel like one day I just got this voice in my head that where I came from, what constellation, what star, and I just need some confirmation that I'm not crazy thinking myself. Okay. It's real. It's true. Okay. Yeah. Let me feel into any sort of starseed connection. Oh, okay. Okay, so there's a lot of information that came through. Let me try to share it before it fades. Okay, so this first piece of information is that you were a part of the
it feels like the original Galactic Federation, like this collective of beings that, you know, work with humanity for the highest good. And your role within the Galactic Federation was to help program in, it was almost like these codes. I'm getting so many chills talking about this. Like, it was actually a pretty serious role, but like what it was, like you're programming in codes of awakening within human DNA, of like, I just see you, it's almost like these, it feels very advanced, of like sequence of events like that help humans awaken their sense of remembrance. But it's like you were part of the Galactic Federation, specifically the part that helps humans awaken, and specifically the part that helps put programs inside the DNA that triggers certain things to happen, that triggers certain awakening processes within the human DNA. But to me, what feels really important is like you worked with all different, like within the Galactic Federation, it's a conglomeration, a coming together of different species to work with humanity and for humanity's betterment. And that to me feels like the main, because it feels like you connected with, you know, many different species in that lifetime or in that parallel reality, within the Galactic Federation, to program. Yeah. Can you tell me more about that specific? I heard the word DNA, but my mind just like going. Right. Well, that was like almost it. Okay. So a part of you chose to come on Earth, you know, from that lifetime, chose to come on Earth to continue that work in some way. Hold on. Oh, okay. Right now, what you're doing in this lifetime is testing your theory. You put a lot of work on, like, I saw you more so on a spaceship in that lifetime, on a spaceship, programming behind the scenes, very spiritual, scientific, of putting the programs into the human DNA. This is the other half of your mission, is to activate that within your own self and put it into practice. And this is like the completion of your life's work, is can you remember those codes and activate them within yourself, and then also come here and help others remember and activate. So I put in the code to myself, and if I remember that code, I will help activate. You already are. What do you mean by I'm already? You already are. You already doing that. And that's the thing, it's not a future thing. It's something you're already doing and already remembering within yourself. I see. Because not everybody, you know, has an awakened sense of spiritual awareness, or, you know, is open to more, is an open and desiring to open their gifts and to explore what's possible for humanity. And I'm just getting this feeling that, like, it's almost like for a long time you've been on this quest, that it's like a quest of awakening, a quest of acquiring knowledge. And it feels like where you're at right now in your journey is awakening the actual memories, awakening the actual DNA codes to awaken more of your healing potential, more of your ability to connect to non-physical reality, whether that's an internal non-physical reality, a spiritual connection, you know, or just the non-physical world of what we can't perceive with our eyes around us, or whether it be, you know, cosmic connection as well. And so it seems like
it's very out there and cosmic, but it's already like grounded in you, and you've already awakened a lot of these codes of remembrance and of healing. And you're sharing that with other people. Thank you for confirming that. Yeah. This is amazing, Michelle, because I'm so drawn into anything related to DNA. Really? And you will be amazed. The event that I had in Thailand, one of the event is called It's Activating DNA. When you say that, I was like, tell me more about that. My full event is called Quantum Upgrade Activates DNA. Oh my God. You're just confirming, and actually, I also confirming your work as well, right? You don't know me anything, right? No. And you did not read my questions before, but actually my question has nothing to do with all that. But what you're saying, it just confirming to me. Yeah. I was like, what? Yeah. I did not think about that, but what you just said, I am drawn to anything to activate DNA. Yeah. And I'm teaching people how to activate DNA. This is the other half of your mission. And that's the thing, is the first half was in the programming behind the scenes for human capabilities. And now the second half is being human, being in the human body that you helped program, and activating it within yourself and helping others remember as well. But question regarding to this DNA thing. Okay. Yes. I don't get information from, like, some people get download information a lot, like coming from higher self. But to me, everything is coming from my own research. Like literally, like my study, working hard is not coming from, I wish that I have spatial psychic abilities that I have download information like a lot of people. But I don't. Everything is about actual studying and research, hard work. Why is that? Yeah. So, and I could see that, like, there is an aspect of your soul imprint that you did. I saw you as a scientist, like you were a DNA scientist, like really studying the ways that you can program DNA in the human things. So you're saying that I was a spiritual scientist and I was also a DNA scientist? Yes. Are they like the same thing, or yes? What's Yes, it's the same. Yeah. Okay. So when I was working with Galactic Federation, I was a DNA scientist. Is that, can I say that? Yes. And like, and I came here, you said to prove my work or to complete my work. The other half. Yep. That the code that I put in the program that is actually working. Yeah. So I should know what to do. Yes. About this code. Yeah. And it's, the thing is, it's not about knowing. And that's the transition they want you to step into, is out of the mind and into the body, and which knows, the body knows, the DNA knows. And that's like starting to trust the DNA upgrades and the DNA activations and within the physical body, and not needing it to come from outside through the brain necessarily. So can I ask a little bit more questions? Sure, yeah. Do I have an angel or a being looking after me? So the first piece of information coming through is like, well, first, like my mind wanted to be like, well, of course we all do. We all always have like beings watching after us. But I actually saw like what I first heard, like two of your coworkers, but really they call themselves your co-creators within the Galactic Federation. And they are observing you. They're not allowed to interfere on your behalf. I think that
they're not allowed to interfere, but they're almost like taking notes and observing you. So those are the beings that you know, co-created with in that incarnation, in that lifetime. And now they're observing you and observing your work that you're doing here. And I do sense that there are guides that you have that are more able to give you the nudges. So it's like these beings aren't really allowed to interfere in any way. I think maybe they have the capability to work with other beings, to be able to connect with them. And it's not that they interfere, but it feels like these other guides that you have are able to more give you the nudges or the signs or the synchronicities that point you like, okay, this direction, okay, this direction. Like they definitely have more of that capability. Yeah. Thank you. Yeah. So to put in a nutshell of my soul contract, is it really all about activating DNA? Yes. And they're saying, and to remember your human heart, like along the way, like there's this very much importance around the human heart. Yeah. And that it really feels like this next like heart expansion, for you. Yeah. But yes, that's definitely your like mission, and to be in this body with this heart expansion and to feel all of the human things along the way. But it almost does feel like this life is like the experiment. This is your life's work. This is your soul's work to be here and now and be doing this. Yeah. I want to study so many things. I want to be so many things. So if you can connect to whoever that's guiding me right now, I want to know, should I learn Reiki healing? I know that I read, I had my palm leaf reading, and everything it just like said the same thing, that I have to do energy healing. But even energy healing is huge. You know, everything is energy healing now that I am studying. I am studying a lot of things right now. Right now, I am taking a big studying, an education about energy healing. But same time, I also want a shortcut. Like I want to help people heal. I know that I'm a healer, but I wish that I could have a psychic ability that I use my hands to heal people. But if my soul contract to come here to help activate humans' DNA, I don't know, like what should I do? There's so many things I want to study. Basically, you know what I mean? Yep. Let me tune in. What I should study in the next 3 years? Honestly, it feels like it's time to try out your own modality. It's time to open yourself up to the knowing within and develop your own way of tapping into the healing energy that you already have access to. And to me, it is almost like you're developing your own modality. And it looks like practice sessions. It looks like you're like, I see you even like in your notebook after sessions doing the scientific, this is what worked, this is what felt whatever, you know. I noticed I felt called to do this sound or to do this way of doing it. But I mean, I see you. It's so funny. I have the best clients. All of my Akashic readings, I'm like, God, we're all changing the world. And I just like also want to receive from all of the people I get to connect with. I'm like, you're so talented. I would love to receive a healing from you. Like, that kind of feeling of just like you developing your own modality. Yeah, that's what that really feels like to me. Well, thank you. So you're saying that it's time for me to develop my own
modality. So working with the Galactic Federation, that was before I came to Earth, correct? That was my past life before. Okay. How long have I been on Earth? Is that information you can access? Like they're showing me like 3 lifetimes on Earth, and there's like the messages long enough to receive the human programming, like long enough to get like scrambled inside of the human programming. 3 lifetimes? Yeah, that's what's coming through. You could be more, and it could be you know, in variations of experiencing life on Earth, but there are 3 main ones that are coming through. Almost like other lifetimes. It's interesting. Like it's almost like I can see you've come to Earth a few other times, but it's been very, very short. Or like almost like you've been somebody else's lesson, or you've come and like left early, or there's some sort of feeling of like you've just dipped your toes in the density and then like left and then got like almost like, okay, this is what it feels like to be a human. I felt that. Now I'm going to go take that back to like notes. It's like, it's interesting. You got like some small taste of what it is to be human. And then there's like a few big, like it feels like around 3 lifetimes of like a full life too. Yeah. มีหลายคนที่ถามโค้ชมาว่าอยากไปอ่าน Akashic Records กับเธอแล้วจะติดต่ออย่างไรโค้ชก็เลยใส่ลิงก์ไปให้นะคะซึ่งโค้ชไม่ได้ผลประโยชน์อะไรตรงนี้นะคะเห็นว่าพวกคุณอยากไปอ่านจะเป็นจริงไม่เป็นจริงมันจะมีผลต่อชีวิตคุณอย่างไรคุณจะต้องพิจารณาด้วยสติและมี critical thinking ของตัวคุณเองนะคะนี่ค่ะตามข้อมูลนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ